Kāiga, fiafia lasi ai i le aso nei, i le anoaga o le toe felavei mai a tatou fakatasi, kāiga Uvea mo Futuna, ti mo latou e maʻuli i tuʻa puleʻaga atu, i lenei fetuʻu foʻou, tafito ki le emisio lenei a tatou. ʻUluaki emisio lenei a tatou ki lenei fetuʻu la kāiga, ka tou masau ai ki le gaʻoi lenei e kotou tio mai e fakasoko atu i oku tuʻa, o le gaʻoi e fakasoko i ʻaluga i Taoa, i le ganeʻa lenei e igoa ko Nanuʻu. Ka kua fakaigoa le ganeʻa lenei ki le mataga kua kau i le filifili e latou nei ko le kau gaʻoi o le selevisi puipui mo maluʻi o koloa fakafenua o tatou o kaku ai ki mataga, a leia ke fakatuʻu la se ganeʻa fakafeneʻeki e kau ki leia a le teuteuʻi o le fenua o tatou, felaʻaki ia mo tulisi, mo kapau e fai atu, kae kaku mai ki o tatou la. Ko le gaʻoi lenei e kotou tio mai e fakasoko atu la ka fai atu le fakamatala, e se ʻulumatuʻa o le kolo o Taoa, o Kusito Niuliki. Ti ko le gaʻoi lenei e fakafala mai e latou nei o le selevisi lenei e maluʻi mo taupau a koloa o lo tatou nei motu ko Futuna. I muʻa Kusito o le fai atu o ni fia ilo ki le gaʻoi lenei kua fakasoko e koutou, e avatu fai muʻa la fakaʻalofa mo fakamanuʻia o lenei a fetuʻu foʻou ki lou potu la, lou uiga matuʻa, i le anoaga e fai leia o le malolo mo le alofa o le Aliki o soli fakatatau le maʻuli kua toe mafai, a le anoaga o toe felavei mai ki lenei a fetuʻu foʻou. Mālō Aposio. Aposio, to muli faʻi laku fakamālō ki potu gaʻoi leia o koulua la. Kae ʻuluaki faʻi e fia fai saku fakaʻalofa ki le puleʻaga Sau o Alo, ki lona sau, ti mo le kau aliki katoa, ti mo le kakai katoa o Alo. Laku fakaʻalofa la i lenei fetuʻu foʻou ki puleʻaga Sau Sigave, ki lona sau, ti mo le kau aliki katoa o Sigave, ti mo lona kakai fakalogo. O laku fakaʻalofa lenei e avatu Aposio ki koulua tautaina mo loku makupuna lenei. Mālō le anoaga leia o le kulu maʻuli ti mo le kulu kātaki, ti mo leia la kulu kaku mai o fakasoko a la kulu maʻua gaʻoi o uiga ai faʻi ti mo logo o le fenua o tatou, ke tuku televisio la ke mamata ki ai a le kāiga o Uvea mo Futuna. Kusito, e mafai ke ke aga muʻa fakamatala mai ki matou a le gaʻoi lenei e ke lolotoga fakasoko mo lenei kau tagata la? Mālō Aposio. Ko le gaʻoi lenei tautaina e fakasoko e au mo le kau gaʻoi a Tiafoʻi mo Sagogo mo Fainumaumau. Ko le gaʻoi na tuku mai i leia le fetuʻu la. Ka ko leia faʻi le visi o neʻa la e fakasoko saʻele la, ko ia leia kua mafai ai lona fakasoko i le kamataʻaga o lenei fetuʻu. Ti ko le gaʻoi lenei kau aga fakasoko la, ko le kakai lenei a Tiafoʻi mo Sagogo mo Fainumaumau, lenei e fakasoko ia a le kauga. Ti ko le kau gaʻoi na se vae, ko le kau gaʻoi na tuku faʻi ki le fenua e lau ʻatea ia, ko leia le faigataʻa o le tuvai o fakasoko le kauga la, ka na tonu ke fakasoko le fetuʻu la. Kua tuku fakalau ʻatea faʻi e aliki la ki kakai la, ko le tagata faʻi e lau ʻatea, ti ke pale mai ki ʻaluga nei, ki fakasoko le kauga kua fakasoko i le fenua o tatou. Na ʻamanaki faʻi foki au la Kusito ti mo le fenua e fakalaka i lenei ganeʻa la, na feʻauga faʻi lenei lona tafua lona vao kae fakalau ʻatea la. Taga ko lenei foki mo tasi gaʻoi pakia mamafa, ko lenei kauʻā e kotou lolotoga fakasoko la. Mālō Aposio, ko le koga loa lenei kua kaku ki ai la, na felaʻaki faʻi mo le potu leia o aliki o Taoa mo le kakai la, na se ʻamanaki ai se ʻā e fai, talie sa matou fafala. Ka ko le gaʻoi la ko le potu lenei o Petelo Leleivai la, ko ia e takitaki selevisi lenei e fakasoko ai kauga la. Ko latou nei na au o tuku mai a le kauga la ke fakasoko, maʻua lona gā fafala, ke fakasoko ai le kauga la. Ko lona uiga leia ke teuteuʻi ai lenei mataga o Alo pe ko Futuna nei, e tuʻu i fenua lenei o Tiafoʻi mo Sagogo ti mo Fainumaumau. Kusito, ko le kauʻā lenei e ʻoki la ti tanu, pe ko se ʻā puipui mo lenei ganeʻa la mo ka au le fenua o Fiti tio ki lenei matatai tatou metai? Ko lenei lona na la Aposio, e fai faʻi au le gaʻoi mo le kau gaʻoi ke ʻoki ia. Ka ko lona malie la, ke toe fai sona gā tanu ke laulau malie, ke mafai leia le au o le fenua la e lau malie, ki leia a le toso paʻaki saʻele uiga mo leia le fenua o tatou la. Ko le gatoʻaga faʻi lenei o le kauʻā la lenei e gato fua mei leia la, e se kaku ʻoki ki kola ʻoki? Ko lenei lona na la, ko le gā fafala faʻi lenei kua tuku mai Petelo Leleivai, ke fakasoko ai le gaʻoi la. Kae ʻamanaki nofo nei latou la, o teuteuʻi a lona soko atu la. Ei, na ko le lotoʻā lenei ko leia fefai a le kautasi la, ke soko kaku ki le tifi la, ti pale ake ki la matuʻa a le ʻā la. Puipui faʻi o lenei mataga la, ti ʻoki loa, ti toe tioʻi ni ona puleʻaki, ke tausi, ke meʻa, ti fakatuʻu mo ni gā faʻasiga neʻa ki loto o le lotoʻā la. Ko lenei foki naʻa leia o le kau ʻaʻala e kau maʻua ke mei selevisi la, na gato la faʻi lenei faʻi a le koga ki ʻaluga la. Ka ko nei ona pou anei ko toe fakasomo la, ko koutou faʻi na toe loto malie ki ai. Ko le ʻā, ko leia lona fakatuʻutuʻu mai e Petelo mo le kau tasi la, kau valu faʻi lona tauʻaluga. Ko leia faʻi la ko fakatiotio la tanu pati tuaki Petelo, kapau toe tanu taulalo veli ʻoki a le ʻā la. Toe fai loa e au la ko le kaulua faʻi na siki ki ʻaluga, ko le loto faʻi ia o ʻoku, ti mo pou la, ko neʻa faʻi anā na fakatupu, ko leia faʻi fia teuteu, ko le gaʻoi ka tuku o tuku ai. Kusito, e kau fia ʻilo atu muʻa ki le fakataoa la. Mei ʻaliki ki koutou ko le kau matuʻa, mo le kakai katoa mei tagata ki fafine fanau. Na koutou nofonofo mo ʻamanaki ai ki le tuʻu leia taoa la, e kaku loa ki se malama, ko gā neʻa lenei, ka fakameʻa loa kae fai fakafineʻeki. Ti ko le ā a lakotou manatu ki lenei a le fakakaukau kua lagaʻi e mei le selevisi ke fakatuʻu anei koga la i kele lenei o koutou? Mālō Aposio. O le koga lenei ke vesili mai ki ai la ʻuiga mo lenei le kāiga o le famili. Na se nofo foki ʻaliki taoa la ti mo taoa katoa i o se temi. E fakameʻa loa lenei gā neʻa la ko se gā neʻa fakatasi mo Futuna mo ʻUvea mo le malama nei katoa e feala ke kaku mai ki lenei. Ei. Ko le nofo leia a matou la, na se manaki sala e kaku se neʻa fakafineʻeki ke fakasoko i lenei. Ka ki le anoaga leia o le pale o le maʻuli la mo le temi la, a lenei faʻi kua kaku ki ai la. Talie mafai fulu ona fakasoko la ko falā e ʻaumai mei loto. Ka se fafalā ma ʻaliki o matou mo kakai la ke fakasoko ai. Io. E i ai a se koga na koutou felogoi mo le selevisi la, ki leia loa ka fakaʻaogaʻi e Futuna nei katoa ti lagi mo le malama ka solo mai mei tai ki Futuna nei, o ʻuiga ti mo le gā neʻa lenei ki fakataoa la? Ko lenei lona naʻa la leʻeki se kaku Aposio ki lenā le potu la. Koi soko faʻi le gaʻoi, kae feala faʻi i lona ʻoki, e feala ke kaku ki nā potu ke pati ki ai. Io. Kau fakamālō atu Kusito ki le anoaga o le tali malie o lenei felavei e tāua, ti mo latou e aga mai i lakaga nei i le temi felavei lenei, ke manuʻia faʻi a soko atu o lakotou gaʻoi. ʻUluaki fakaʻoki le tou gaʻoi nei e avatu faʻi laku fakafetaʻi mo laku fakamālō kia koulua tautaina, i leia le kaku mai, o tokagaʻi mai leia le taka aʻaku mo le kau gaʻoi, ki fakasoko leia o gaʻoi teuteu faʻi o fenua o tatou. Mālō, Kusito. Kāiga, e ʻamanaki kua katoa atu le anoaga la o fia ʻilo ki le gaʻoi lenei fakasoko e kau tagata lenei, fakatasi mo le potu matuʻa lenei o Kusito. E matala koi toe lasi ai a tuʻuga gaʻoi leia ke fai ki ai, kae ʻamanaki faʻi Kusito e tā fanaki faʻi ti mo le taoa la, ti mo Futuna nei katoa, ki selevisi lenei o Petelo mā, mei a leia e puipui mo tausi, mo maluʻi a koloa la o lotatou nei a motu ko Futuna. Alofa atu, ko toe fai mai se felavei ki vasaka ʻau.